En fin. Hola gente de YouTube, ¿cómo es eso para que ven? Bueno, el día de hoy voy a hacer otra tier list de la Switch. Sí, tengo una Nintendo Switch, hay un problema. En fin. En fin. Bueno. Bueno, en muchos casos, pero bueno. En muchos casos tengo que hacer cosas, pero bueno. No tengo opción. Pero bueno, vamos a empezar con la tier list. Ya que estoy. Empezamos con uno bastante bien. Lo pondría en God, pero hay un juego que lo supera. Sí, hay un juego que lo supera. Zelda Breath of the Wild. Pero se llamaba así. Creo que sí. Zelda Breath of the Wild. Ese. El juego. Está muy bueno, pero hay uno que lo supera por bastante. Así que no demos opiniones y sigamos. Switch 1-2. No lo voy a ni jugar. Sé que lo tendré que jugar, pero no tengo tanto dinero para comprar juegos, ¿sabes? Me quité la rotación. Mira. Perdón. Esto es... ¡Ta madre, loco! Interrumpir, gracias. Script Clips. Uff. Esta, aunque sí te diviertes mucho con amigos, pero para mí está ok. O sea, no lo voy a pedir, ya saben mucho, pero bueno. Mario Kart 8 Deluxe. Del tirón para acá. El mejor Mario Kart que he visto. En todo el Nintendo Switch. Por cierto, hablando de Nintendo Switch, si quieren que haga una reacción corta reaccionando al oficial de Nintendo Switch 2, solo déjenme en los comentarios y lo veré. Por cierto, gente, para que sepan, cuando termine de hacer todo esto, voy a tener que editar demasiado y poner la traducción en inglés, ya como estaréis viendo, ahí están en inglés, para uno que sabe el idioma de inglés, así que bueno, dejo. Bueno, Flick. ¿Qué? Pero pendejo. Bueno, me voy a tomar un tiempo, perdón. Ahora sí, listo. Bueno. Este no lo conozco, así que... Arts. Me pregunto quién va a jugar Arts en 2025. Me imagino yo. Bueno. El Arts está bueno. Está bien. Me gustan sus gráficos. Pero el modo historia... ¿Le puedo decir que es modo historia o qué? Splatoon 2. Te copian. Ah, no está de Splatfest. Se va a quedar en God. Me gusta el Splatoon. Nunca lo jugué, pero me gusta el Splatoon. Es por eso. Uf. Se queda ahí arriba. No voy a preguntar ni por qué. Dejo las opiniones en The Symphony. Hostia.
Este es el... Está ok. O sea, no lo veo el mejor juego, pero bueno. Fire Emblem no lo conozco. ¡Woohoo! Se viene joyita. Super Mario Odyssey se queda ahí arriba. Es el favorito de todos. Y lo que hacen es pirra. También. Jaja. Xenoblade. Excelente. No lo jugué, pero me gustan los personajes. No me gusta, pero no tengo opción. No lo juego, pero ya sé que parece a Minecraft, pero... No. No me gusta. Bayonetta. Creo que es el 1, así que... El Bayonetta está excelente. Hay que me diga que no, lo mato. Y Bayonetta 2. Ahí arriba. Ya digo por qué, pero... Uf, el Kirby Sub... Espera, el Kirby... Se llama... ¿Cómo se llamaba? Es Kirby Star Allies. Uy. Kirby Star Allies. Está ok. Está ok para jugar con amigos, pero te puedes liar un huevo solamente que no sabes dónde estás. Esto no lo conozco. Eso tampoco. Te quedas ahí, mono. No voy a preguntar por qué. Pokémon Quest. Está ok. ¿Qué es este juego, loco? Lo conozco. No lo conozco. Esta madre. Está ok. Mario Tennis Ants. ¿Sabes qué hay? Este no lo conozco. Ojo, ojo. ¡Capitán Toad! ¡Capitán Toad! Sí que hay. Es mi favorito. Vacaciones. Vacation. Este no lo conozco tampoco. Es bueno, sí. Este es el DLC, ¿no? No lo conozco, así que... Super Mario Party. Está excelente. O sea, me gusta que tenga nuevos mapas. Y me gusta la mecánica, pero el online de Nintendo Switch ya saben cómo es. Vale, ¿qué es este juego? Que no sé qué poronga es. No sé qué es, no lo conozco. ¿Qué dice? Es móvil. ¿Qué estoy haciendo? Dios mío, no sé. No lo conozco. Pokémon Let's Go Pikachu o Pokémon Let's Go Eevee. Prefiero los dos por igual. Super Mario Bros. Ultimate. Se queda ahí arriba. Super Mario Bros. New Deluxe. Está excelente. O sea, está en la Wii U. Que nos podemos conformar. Pero bueno. 3,99. Lo juego. Pero no lo uso porque... Para temas de... Que recientemente tengo la Nintendo Switch. Bueno, el año pasado tenía la Nintendo Switch. El tema que tengo que hacer la suscripción. Es por eso. Yoshi. Es excelente. Me gustan sus gráficos. Otro no lo conozco. Tampoco. Uf. Joyita. Super Mario Maker 2. Ahí está. Lo mismo.
Ultra Avenger. No lo conozco. Esto tampoco. Esto tampoco. Esto tampoco. Vale, eso que. Super Kirby Crash. Crash Bandicoot. Dios mío. En fin, me callo la boca. Mátate Kirby. O sea, lo uso para pasármelo y listo, pero no sé si me quiero hacer ese pasito. Entre los conozco. Este Zelda se queda aquí. ¿Qué tiene? Vale, no sé qué es este juego, loco. No lo conozco. Gimnasio. Este es God. God. ¿Qué me pasa? No está bien. Este ni en pedo lo conozco. Espero que no te sus DLC porque sus DLC eran una mierda. Bueno. Digo lo mismo, o sea. Me importa si uno u otro. Este no lo conozco. Este tampoco. Este no. No lo voy a jugar. No lo voy a jugar ni en pedo, loco. Ni en pedo lo voy a jugar. Este concha su madre, weón. Animal Crossing. Está entre medias. Me gusta este juego. Pero no lo puedo poner en favoritos, así que. Xenoblade. No lo juego, pero bueno. No lo conozco. Este juego está bien. O sea, es de puzzle. Me gusta, pero bueno. Paper Mario Origami King. De cabeza no puedo. Me gusta. Super Mario 3 3D All Stars. Me gusta, pero tiene una temporada que literalmente se va a la mierda. Kirby Fighter 2. El de 3DS me gustó, así que. Bueno. Super Mario Bros. 3 35. Fue God ese día. Mario Kart Life. Este me puse a llorar, weón. Con este me puse a llorar. ¿Para qué lo acercó? Con este me puse a llorar, weón. No saben de lo emocionado que me puse, loco. Es la primera vez que lloraba con un juego de Nintendo. Lo voy a poner acá por el simple hecho que tiene muchas referencias. Por ejemplo, Pikmin 3 Deluxe. Es lo mismo que Pikmin 3, pero con más diseño. Le voy a poner en God, pero me acordé de una cosa que tiene una parte lagueadísima, algo. Más lagueada que yo. Lo conozco. Se queda en God. El Super Mario 3D World me gusta, pero el Bowser Fury. El Bowser Fury es genial. ¿Qué es este juego que estoy viendo ahora mismo? No lo conozco. No lo voy a jugar, ni en pedo. Ni en pedo lo voy a jugar. Mitopia. Está en God. Está God. Me fue la mierda. No lo voy a jugar.
Lo que nos ha costado. No puedo hacer. No puedo decir mucho. Perdón, me quedé un poco pillado que estaba viendo algo. Mario Golf. No sé qué opción tiene, pero bueno. No sé. Uf, este Zelda me gusta. Pokémon Unite. Uf, esta voz. Tengo un problema. Wario. Uf. No sé qué. Que a mí me saca de este mundo, por favor. Tengo un problema sincero. Metroid Dread. Me vale verga. Lo pongo ahí. Mario Party Star Superstar. Vale. Está bueno. Sé que tienes los mapas de la Nintendo 64. Así que lo mismo. Son lo mismo, pero con cambios. No sé, no tengo otra cosa. Este juego no lo veo, así que no lo conozco. O sea, Pokémon Arceus, Pokémon Arceus. Me lo tocaría con un palo, loco. Este no lo conozco. El Arceus no lo toco ni con un palo, loco. No me gusta. O sea, llegamos al que jugué recientemente, loco. El Kirby y la Tierra Olvidada. El juego que más me gustó, loco. Y yo que... perdón, gente. Lo que yo intento es sacarme el 100%, así que... Sí, en la Nintendo Switch no hay logros. Pero bueno, me pregunto, en la Nintendo Switch 2, ¿le van a poner logros? ¿O lo van a dejar tal cual como estaba la Nintendo Switch 2? Digo, la Nintendo Switch 1. Nintendo Sports. Creo que este se ganó una mujer, no me acuerdo muy bien, pero bueno. No lo conozco. Este es mi favorito. Lo puedo poner en God, pero no puedo. Lo quería poner en God, pero no puedo. Me gusta mucho de Kirby. Pero si no fuera por su laja de mierda. Splatoon 3. Lo mismo que el... ¿Dónde está? El Splatoon 2 no lo puso, wey. Acá está. Lo mismo que el Splatoon 2. Con el DLC. Bueno, el 3 no tiene DLC. Sí, tiene el DLC. Pendejo. Me gustó mucho. Sobre todo al arco. No lo juego porque no lo tengo. Pero bueno. Se llega el tocho, loco. El que más me gustó en toda la saga, loco, de Mario Rabbit. Me gustó todo. Hostia, Bayonetta 3. Me gusta de Bayonetta 3. Aunque no lo conozco, lo veo en YouTube. Creo que otro Pokémon lo voy a poner ahí. Yo qué sé. No sé cómo no. ¿Qué es este juego que estoy viendo ahora mismo? Freeman no lo conozco. El Prime.
Metroid Prime. No sé cuál es. Sé que es el remaster, pero no me acuerdo cuál era. ¿Qué Prime era? Amo esto. Me gusta demasiado este Kirby, loco. Esto no lo conozco. Esto tampoco. Ojo. Llega este Zelda. Llega este Zelda, weón. Este Zelda es hot. Y no voy a dar mucha explicación porque no quiero hacer largo los videos. No creo que duren como 5 minutos. Creo que duren como 3 minutos o algo así. Pero bueno. Perdón. Me quedo intento. Pikmin 1. Stock. El Pikmin 2. Stock. Creo. Me gusta todos los minijuegos que tiene. O sea, el Pikmin 4 nos viciamos todos. Bueno, yo no. Yo no porque soy tonto. Bueno, ahora me espero un minuto. Bueno, ahora sí, disculpen. Bueno, vamos con F099. Lo mismo que el 3DS, pero mejor. Hecho de carreras. ¿Qué estoy viendo acá? Uy, no. No lo voy a jugar. Ni en pedo juego el detective Pikachu, loco. Ni en broma lo juego, loco. Es todo el rato apretar el A. Así hasta que acabe el diálogo. Super Mario Bros. Wonder. Me gusta este. Este Wario lo considero lo mismo, pero como ritmo. Super Mario RPG. Uff. Por favor que alguien me mate. Lo mismo que el original, pero más bien hecho y más fácil de todos. O sea, literalmente es más fácil. Esto no lo conozco. Mario vs Donkey Kong. Stock. No puedo decir mucho. Stock. El Princeso Peach. Literalmente me vale verga, pero me vale verga. Solo prefiero verlo en video y listo. Esto no lo conozco. Paper Mario. ¿Cómo se llama? Bueno, el Paper Mario, el segundo. Me gusta este Paper Mario. Pero este remaster es el favorito de todos. De hecho, el mío. Luis Mansion 2 HD. Está lo mejor que he visto en mi vida, loco. O sea, está súper bonito. O sea, acá viene la coña. Dios mío. No sé por qué hicieron este juego. No sé. No te lo conozco. Este Zelda. Bueno. Este Zelda. Llevamos a Zelda. Así que. Dejamos la broma. Y loco. Porque ahí me saca. Vale, mono. No te voy a dejar ahí. Por el simple hecho de que tengas una remasterización. Chinga tu madre. Super Mario Party Jamboree. ¿Está bien? Lo mismo como los otros Marios. No puse el Mario Jamboree. Ahí, pendejo. Y ahora vamos por
con el último. Vamos con el último. El Mario Luigi Conexión Fraternal. Fraternal. No sé cómo se llama, pero bueno. O Brothership. Eso suena mal. Ay. Todos pensamos que no iba a haber un Mario y Luigi nuevo. Y parece que Nintendo no hizo caso. Hizo un Mario y Luigi tan bien hecho en 3D. Es lo mejor que podía soñar en mi vida, loco. No, ahí no. Tú vas en God. Y listo. Y así quedaría mi tier list de la Nintendo Switch. Y acá lo vuelvo a repetir. Gente. Si quieren que haga una reacción. De... Perdón. Me perdí. Si quieren que haga una reacción de la Nintendo Switch 2 oficial, pues déjenmelo en las cajitas de los comentarios y les reaccionaré. Así que bueno, dicho esto, no tengo nada más que hacer, creo. Pero bueno. Así que, bueno, eso es todo, gente. Espero que les haya gustado el video. Si es así, dejen su like, suscríbanse. Y nos vemos en el siguiente tiempo. Chao, chao.